Titingin. Titingin. Nanay, titingin. Kailan daw birthday mo? July. 15. Ano pangalan ng nanay mo? Kalen. Tatay mo? Kalo din. Carlin. Kailan birthday tatay? Bimbe. Nanay? Bimbe. Si Yoyo? Kailan? Hindi alam. Ala? Hindi alam. Hindi alam. Ulit. Kailan birthday lolo? Isipin mo mabuti. Mat. Very good. And ni Nene? Dun din. Yun din. Si Ninang Jo? August. Si Ate Ishi? Din. August ano? August ano si Shishi ay? Laging David mo. Okay lang. August ano si Ishi ay? August ano? Nana. August ano si Ishi? Nana. Nana. Dali na. August ano si Ishi? Anong August? Na. Ay, nakakainis naman. Yeah. O, magbulilit ka nga. Patingin niya ako paano magbulilit. Dali, papatugtog ng nanay ng bulilit tapos mag-dance ka, ha? Dali. Magago. Mino. Dodite. Ki. Magbulilit ka na. Bulilit bakla. Dali. Bawat nanay, bulilit. Bawat nanay, bulilit. Bulilit na. Dali. Ayoko niyan. Gusto ko na nakaganon. Ulit. Ay, si Ken naman. Ayaw mo naman. Sing ka na ng I love you. Yummy. Tu. Nana, yummy. Babat bakla. What is your name, Doken? King ko. Very good. How old are you na? 2. Very good naman. O, dali, mag-sing ka na lang. A, B, C, D. A, B, T, A, B, T, A, B, T, A, B, T. A, B, T. A, B, T. Yang tapat. Ulit. Yang ka. Nimod. Ubang. Nimod. Ubang. Nemo. Napakahaba. Babap. Babi pitpay. Nemo. Ubang. Nemo. Babap.
mo. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Oh, I love you ka na. Gabi nanay. Si tatay, I love you mo. Dali. Hala, may ubo. Dali. Oh, good night. Sabi mo. Unat. Ingat. Ingat. Flying kiss na lang. Bye. Love you.